بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar hozorot ulama ikram, grounor bútore bare beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behenta cukuriya, ocimana koti koti tarif. Allah subhanahu wa taala tamam musolmanore hefzo amanor sáte rakók, amin. Añára beggúnor zani gujjí de guná, nazani gujjí de gunáre Allah maf ata formok, amin ya rabbal alamin. Mor hozorot ól, aziya 133 nombor part, yián añára kessú dorhari hóbor onorar muúntu Rohingya zubanot mari Gazar edde Filistinor kessú hóbor hoiyum, ar kessú decór hóbora hóbori hoiyum. Sóiyi gánore loiyum, golti gánore noloiyum. Wokfo cómot fode óile añí gunágarolla dua goríyum. Mor hozorot ól, aziya añára kessú headline-or kessú hóbor, kiyólla iín añáre beci cómot lage, ítalla buli onorare añí cis igínore yar agottú buzái no fari. Tarfore aziya incállah Allar waste zeddúr añí analyze goijjí, research goijjí cis iínore, toi millionor uore hóbora hóborir, mane ki, media ókkol asé, onora hoi faro, héçe bútore 10% be sóiyi hóbor, ar egín beggún fake hóbor. Toi mor báin ól, hók hóde éçe zodi ekkán nahók zodi dháli de dóile, íba yó nahók ói zagói. Toi ítalla añára kucíc gorí koumore sóccai foóñsaibálla Allar waste. Toi añí onorare yián mare añí foila cúrur mare ekkán post show goríyum mor báin ól, post yián onora só, headline mare Turkir prodhan montriye, zibá niki foreign minister asé Turkir, íba visit goijjé bibinno dec ókkolor mare, 17, 18, 19, 20. Toi íba mane ki takriban 15 wán decót mare sófor goijjé de héçe, llai sirif Gazar halahalir babote, Gazar war ibáre keéngorí joldittú joldi ruká zaibou. Toi August matta foijjonto ibár visit 15 wán decót mare óiye. 15 wán decót mare August matta foijjonto zaiyé hoilé kiyólla giyé sirif Gazar halahalir babote discussion goríbálla. Zibá niki 7 October lóti mamala óiye, zin niki hostage mare manúic ókkol dóijje, iínor cánot, ilacor cánot, tarár zorurotor cisor cánot mare, hár ekkán cisor cánot mare hotá hoiyé. Toi mor báin ól, yián óiye de hás gorí tañí giyé de, bar mikká sófor goijjé de híyan diya. Toi añí onorare arekkán yián mare post dahár, ziyán niki headline mare likké, yián yó de Turkir hóbor. Takriban war ibát mare 290 zon foijjonto Turkir torfótti receive goijjé, hare córe treatment dibálla, ilaj goríbálla 290 zon manúicore plane loiyóre ainné, taráre ilaj goijjé bála goríyore. Ere bout dhilla biyarammi asé, kidney biyarammi asé, cancer biyarammi asé, bibinno biyarammi ókkol asé, ziínore Turkiye ilaj goijjé. Sirif eddúr no, aró Turkiye becá beci héndilla 5000 foijjonto gáyel óiye de, zokom óiye de, héndilla 11 lak maincór bútorotti 5000 manúic Turkit mare aníyore ilaj goijjé. Toi mor báin ól, yar agottú yó Turkiye takriban ilacolla buli ambulance, helicopter, héndilla mane ki humanitarian aids, héndilla mane ki medicine ókkol, cis igín fúilla ek matta diyé, takriban 15 bar foijjonto Turkiye plane loiyóre 15 bar ful mal samana, 20 cán ambulance, héndilla ar mane ki dabai, hána, faní, toi bibinno rokomor cis, zorurotor cis ókkol, helicopter loiyóre taráre ilaj goríbálla Gazat mare, Gazattí Turkit mare aníyore taráre ilaj gorér, éçe bútore cancer biyarammiya, kidney biyarammiya, diabetes-or biyarammiya, toi bibinno rokomor biyarammiya ókkol tañí Turkit aníyore ilaj goijjé, yián foreign minister-e hotá yián headline mare likké. Aró bout kessú tará modot goijjé, iín lamba ói zaibou buli onorare añí ikká nazair. Mor báin ól, mor hozorot ól, yián mare hás goríyore arekkán post añí onorare dahár, ziyán mare takriban Russia loiyóre, Ukraine loiyóre zibá niki bambari óiye, ibát mare zobordos Russia ye Ukraine ore war goijjé, ziyán Istanbul ottí declare goijjé, news yiánore. 28 zon foijjonto Russia ttí, Russia ye maijjé de ibá mare Ukraine or manúic moijjé, ar beci manúic gáyel óiye, beci manúic tuaiyó no far. Toi yián óiye de mor báin ól, edinna Russia ye Ukraine ore maijjé de hóbor. Arekkán hóbor añí onoráre dahár, ziyán onorá só, hóbor yíanot mare kúlasa Israilor zibá néki onora hoói faro itar cehára, ite ek lombor mane ki ducmon óiye de musolmanor, e Benjamin Netanyahu de ite. Dui lombor óiye de ite, ek lombor óiye de Benjamin Netanyahu. Itar agote onorare añí bout hoilam, itar nam dóitto no sar añí. Toi ite hoódde yían gom gorí buzíyon, same to same añára Rohingyar sáte goijjé de mamala yían itarar sáte goríto sar. Lekin Rohingyar fisóttu honikka no táileyó Allah asé, lekin itarar fisóttu Allah pak yó asé, Allah subhanahu wa taala yó asé, Allah pakor bibinno en en mokluk ókkol zinore Allah pake hédmot lor, zin mane ki 7 October lóti ehón yó asé, sámme yó táibo. Toi yíanore lon hoódde possible no. Ite ki hoór? Ite offer der, opportunity der, mouka der, hare Filistinot de Gazat mare asé de manúic iginore tuáñra háli gorí do zobinore. Filistinot de Gazat mare asé de manúic tuáñra zobin háli gorí do, tuáñra mouka ibá no faiba, tuáñra zikká fo ikká zogói, tuáñra zode deci inor mare tuáñrare gosi loibo. Mor báinol, añára onorar nani iman no, tura sadaranna cántilla buri añára nizor wotonore imanor sáte beci, beci félai diwa. Itara saito yián aziya 3000 bosór foijjonto, 5000 bosór foijjonto mamala igan tara no goríto, tara mar no háito, tarfore yó nizor zobinore marer date hoñri dóri, dada lótik, fua fua lótik, bái bái lótik, nati nati lótik, futi futi lótik, lótik, step by step. Hó generation duniyatti fura félaiye, itara sirif zaga yiánore kobza goríbillai. Onora báfo, in añárar lói beci forok, asman edde zobin forok. Añára tarár lói compare gorí de óile dó, mesal di de óile dó golot óibo. Mor báinol, añárar koumor bútore lekin dindari yó hom, duniyabidari yó hom. Itarar bútore dindari yó alhamdulillah, duniyabidari yó. Duniyan Allah pake itarar ata goijjé. Toi ite hoódde, tura joldi zagói, zobin yián háli gorí di féla, háli gorí di tura en en dec ókkolot zagói, ze decót mare turare gosi loibo. Onora buzor, ite ki hoito sadde, zobin yián añárar, zobin yián tarar bore. Yián óilde Filistinor generationor zobin. Yián tarar zobin hoiyóre, tara aziya Isaire yó hók dito no sar, Musolmanore yó zaga yián mare táito dito no sar. Toi onora báfo, tarar zobin ói tarare zaito goi hoódde óile, tuáñr górot mare meheman aiccí de óile, tuáñr górot mare mehemanor nani zodi no táki de óile, tuñí naki añáre mehemandári goríba naki lati mari durai diba? Same to same ite plan ibá use gorédde ki, tara óilde meheman. Tarare haçedde, maredde, dóredde boktot háit lak Yahudi, 10 percent, 15 percent Yahudire Hitlaye lai di giyói de. Lekin saito Hitlaye 15 percent inore yó kotol gorí faitto. Kiyólla no gore? Kiyamot foijjonto anewala generation Allah subhanahu wa taala kiya, mane Hitlar háta hédmot yián loiye Allah pake. Lekin Hitlaye te yián zaher goríto saiye, duniyaye sine fán, Yahudi koum ibá hundala danga fosad koum de yián, añí kiyólla maijjé de yián. Lekin añáre maincé hóraf dóliyo ene uggwá bokto aiyóre foóñsibo goi, ze boktot mare maincé añáre yad goríbo, itarare to bála maijjé, itarare to beggúnore fura félan foitto. E 10 percent inore eri donor zoriya 90 percent foijjonto duniyar mare 90 lak foijjonto tarar koum abadi ói giyói goi. Uggwá Rohingyar héddur population tarar bútore ói giyói goi. Ehón onora báfo, aziya itara zobin yiánore tarar górot aiyóre tarare hoódde zagói, zaga háli gorí de, noóile ekzon ekzon beggúnore mari félaiyum, marer yó, mane ki cóhid ór, ekzonoré dó boc no gorér. Onora dekór mor hozorot ól, keéngorí yóre bombari ókkol gorédde, ek dinor mare 10cúa, fañscúa, uggúa, duwá, ebbere daily, góndaye, minite cóhid no de nai Gazar bútore de, Filistinor bútore. Hodúnore guli mari cóhid gorí félar, hodúnore strike mari cóhid gorí félar, hodúnore koyed banaiyóre cóhid gorí félar, hodúnore jiyalor bútore dháli diyóre cóhid gorí félar, hodúnore torture gorí cóhid gorí félar. Ín sirif zarar sáte ór tará sine de. Duniyar mare dec ugánor sáte óiye, ziyán niki Afrika asé, South Africa, yíanot mare. Afrika hoódde dec yían bicí zulum háiye de ekkán dec. Ziyáne ICC t mare kes goijjé. Hállai? Israilollai. Kiyólla ítara hoi fare, ítara hondala goríyore perecani ókkol uthai de. Aziya musolmanor dec zedún asé, beggún hamóci táke, honókiye mane ki gal foijjonto dó no kúle. Beggúne mane ki suke dekí bade dó muk fira raikké. Am pablike rotor uore hók adai gorér, tará apuna hók adai no gorér, tará muk fira raikké, tará sirif kotola kotolire tomacá sar. Manúic hodún morer, hodún cóhid ór, ín beggún tará sai táke, tará kuccu no gorér, pablike apuna zimmadari adai gorér, reli nilaiyore protest gorér. Duniyar mare en ekkán honó dec nai, honó dece boi táke de. Hár dece kucíc gorér de ki jong ibáre keéngorí ruka zaibo. Hár zone duaiyó gorér Allah pakor hañsé keéngorí ruka zaibo. Toi mor báiyain ól, íte yián hoiyé dé ki, tuáñra zagói añárar zagattí. Toi tuáñra zaiba ki, tarár górot mare, taráre hoódde zaito goi, tuáñr górot mare meheman aiccé dé, mehemane hoódde tui nili zagói, gór yián añár. Ibá óilo né, ibá insáf óilo né, ibá keén goríbo? Onorá báfi só. Yián duniyabir etobare yián sóiyi né, náki dini etobare sóiyi? Dunú etobare yián golot. Etolla tuñí amol burai goijjó, sáza tuñí no loiba, ar zonoré jahannamot diya faribá né tuñí? Duniyar nezam yó endilla, tuáñr ziyán yián tuáñr, tuñí ar zonor cisóre tuáñr hoi no faribá. Tallai hókkukullah de hókkukul ibad. Ziyán Allar hók Allah maf yó gorít fare, bondar hók bonda otún foijjonto maf gorí no de dóile etún foijjonto Allah pake maf gorí no dibó. Ítar fura niyot háraf, íte Netanyahure yar agottí yó hoiyé dé ki tui ítarare mane ki ceasefire kella goittó diyot, kella mari furai no felot, añí noóile estefa di felaiyum hoiyé dé, onora yar agor bidiyot mare lok faiyó. E bidiyo ibát mare arekbar íte ki hoór, zar gór, zar zobin, zar cis, tará hoódde tuáñrare añára opportunity dir, offer dir, tuáñra zaga háli gorí di fela. Palestine to leave Gaza, tuáñra dunú zon Gazare ki gorí de, háli gorí de, aró tolottí lamba gorí lekké, tuáñrare añára saitó mone no hoór, dito mone no hoór, yiánor kúlasa. Mor báiyain ól, Arkanor zobinor mare Rohingyar sáte goijjé, thík asé, Rohingyallai matoiya nái, hañdoiya nái. Aziya Filistinor sáte gorédde tamam duniya dhulonor fua foijjonto dó hañdoiya, mor báiyain ól. Honó musolman cántit mare nái, aziya musolman buli no, kafer uddá cánti nái, mamala yián loiyóre. Onora hoi faronné azanini ziín asé, índilla dec azad goré dé, dhé ókkol ziín niki falon goré, dec sádin goré, iínor din bana dé, falon goré dé. Híndilla musolmanor dec ókkol e cis yiánolla buli, Gazar hál hál yiánolla buliyóre 7 October lóti hone kiyé ki no bana, jocon no bana. Aziya 88 dinor mare 22 házar manúic, 59 házar manúic gáyel óiye, 22 házar manúic duniyattú furai giyé goi. Mor báiyain ól, aziya ítara só, Rohingyare zendilla gór fura di diyóre, Rohingyare dafa baiye guli mari mari félaiye, gulir bondukor súri gola di diyóre cóhid gorí félaiye, masumore oinot dháli diye, Rohingya ókkolor jisimot mare endilla petrol diyóre, oin diye, endilla acid ókkol maijje, chemical ókkol maijje, súri loi zorgara diye, kiyóre boc no de faiyé de ítarare. Toi bade manúic beggúne jan basabilla 17 mare, 2017 mare, Bangladecot mare fana loiye, shelter loiye. Ítarare to maredde aziya Rohingya to sirif 70 bosór, 75 bosór. Yahudi igín loiyére aziya danga fosad soledde, ítara maredde, ítarar zobinor uore aziya ho bosór, 3000 bosór, ibá yar kél no, ibá beci furana kél. Mor báiyain ól, duniyat mare sirif tinnúa dormo, tinnúa dormor bútore óibo de hár ekkán jinis. Baki dormore gona no za, lekin tinnúa dormo beci duniyat mare popular, ere bútore tinúa Allah pakor choice dormo. Insane choice goijjé de dormo no. Tinúa Allah pake duniyat mare choice goijjé, héçe bútore duwá dormore Allah pake reject gorí félaiye. Uggúa dormore baki raikké zibá niki dini Islam. Toi ítar kúlasa hotá hoiyé de ki, tuáñra zagói, tuáñra zagi bade zaga háli gorí de, añára yiánore sáf goríyore, mani tuáñrar nicána hótom gorí félaiyum, tuáñrare añára nidekí fán, yar fore yiánor mare añárar Israeli ókkol eçe aiyóre botoci goríbo, yián óilde tarár main muksus. Biliyon fucá hórca gorón 88 din foijjonto. Mamuli hotá né, ó báiyain ól. Ki faibo de biliyon foijjonto fucá, 80 biliyon foijjonto fucá hórca gorí, ki faibo de? Íte fucá ekkán janor dam di faribó né, íte bana zedún fucá hórca goijjé, ín bade duniyar fucá laga de óile. Ítatte sirif ki lagedde? Zobin lagedde. Zobin yíanolla ítara dojjal aibar agotte dojjalolla toiyari goron forer, yíanolla buli íte kotol am bábe gorabar. Yían óilde tar second way hoiyé deri. Yíanor mare sai mor báiyain ól, yíanor mare hás goríyore Israelor kuccu post yíanor mare, lawmaker zin asé, lawyer ókkol, héndilla department ókkol asé, héndilla tará lawyer asé, fulic asé, different different department ókkol asé. Eddúr foijjonto dó mojbur ói giyé goi hoçé Israelor bútore. Yían ekkán effect foijjé tarár uore, duniyat mare maincé hoódde protest gorónot mare ki faida óibo, ar awaz tulónot mare ki faida óibo, holom loiyóre haz gorónot mare ki faida óibo, midiyar zoriya ki faida óibo, faida egin beca beci ó. Indi bútore te ekkán faida yían añí onoráre hoidí, post yíanor mare likédde, Israelor mane ki courtot mare, Israelor karwai, Israelor government, ziíne niki Netanyahur turu ham goríbolla sar, héçe zibá palimen asé, palimenot mare razare sázaiyó di fare, razare mane ki rahátiyo di fare. Razare fúraiyó féla fare, bakiyó rakí fare. Sirif hone palimenot mare jaze fare de. Toi iín tarár decór kanun. Hár decót mare kanun asé, palimen asé. Toi éçe ítarare endilla gorí becar der, hók ganor uore aito no der. Manúic aziya tar decór manúic aziya tar hélaf. Te gorónor zoriya bar dec ókkolottí aziya edduggún mani protest gorónor zoriya híndilla bebinno ciz ókkol estemal gorónor zoriya efekt har uore foijjé, pablikor uore foijjé. Mal ek gunattí tin guna, sair guna bari giyói malor dam. Manúic ehón beci muckil ói giyói geçe. Guzara gorón muckil ói giyói. Inkam no táile tuñí mani ki hodin hái fariba? Mor báiyain ól. Ítalla yíanolla buriyóre, hóbor yíanor mare likédde, zeduggún ehón añára zeén goríyóre goittó sar héen gorí gorí no farir, añárar uore pecar forer, añára honekkán horkot gorí no farir hoiyóre, hóbor ennán hoiyé. Mor báiyain ól. Toi yar forettí mor báiyain ól, onoráre añí yían mare ekkán hóbor onoráre dahái. Israile takriban yían CNN World News yían, obo en ekkán hotá onoráre hoití sáte sáte zedún añára news ókkol hoi, duniyar mare technology, media, beggún har hátot, tarár hátot. 10cánor mare tará fañscán sóiyi óibo, fañscán zútha óibo. Ín añárattí tani tuniyóre buzán foribó. Yíanor mare CNN World News ot mare ki hoór? Israilor ziín niki IDF force ókkol asé, Gazar bútore ground operation ot. Iínore filhal wapes troops zi tarár ziín niki group, troops mani group, tarár group ziín asé híntí 11uwa group ore wapes tuli lowa zaibo 14uwa. Takriban hítarare wapes ana zaibo hoçé Tel Aviv ot mare tarár family member ókkol loiyóre mulakat óibilla. Yían Israilor torfottí declare goijjé mor báiyain ól. Toi tará lekin aái faribó, family loi mulakat ói faribó, lekin aái baade short cómoi loiyóre mulakat gorí wapes zagón foribó. Hoçé laran mare. Tará family loiyóre muka gorí dibilla, mane ki dola gorí dibilla, aziya 88 din óile 3 mac foijjonto ór gái. Yían óile taráre muka diyé, za tuáñrar family loi zaiyóre mili agói. Mori giyé de ítara kiyólla, gáiyel óiye de ítara kiyólla. Mor báiyain ól, zindala niki Hamasor team ókkol cók hoctó faiyé, cóhid óiye, masum ókkol cóhid óiye, híndala. Tarár bútore yó takriban tará cupailé yó, mor báiyain ól, saccáiyore cupai no fare, hámaka Allah pake baáre loi aibó. Ítarar bútore, mane añí fore zaiyóre hoidé hoiyúm tarár hál háli ókkol. Part yíanor mare lamba ói zaibó de hísabe part yíanor mare no hoóir. Toi mor báiyain ól, yíanor mare khususan taráre wapes aníbilla buriyóre ekkarar goijjé, tará zai faribó, zai baade wapes apna war ammar am foribó, lekin war hótom no óibo, yían hoiyé. Endilla yían ammare mor báiyain ól, Turkir prodhanmontriye ki hoór, yían ekkán sára sai. Turkir president hoódde Erdogane hoódde, zedún baáror decót mare manúic ókkol asé, oinno oinno dec ókkol asé, tuáñra beggúne miliyóre ki goró, cis yíanor lá buriyóre muúmikká aiyó, ziyánor mare fottí zonor zorurot, 2023 mare hoiyé de, ya 2024, beggún sámme aiyó, beggún ítalla moddima goró, yían hone hoiyé de, Turkir presidente hoiyé de Erdogane. Toi cis yíanore rukán foribó, sirif eddúr mare hoi bas no goré. Aró tañí tolottí hoódde, iínore fottí zonottí mili pecar donsa, crime, war crime iínore, aró Ukrainot mare hoódde Raciar loi mamala, ibár yó rukíbilla buriyóre kucíc gorán foribó, yían hoiyé mor báiyain ól, Turkir prodhanmontri. Bout zone bout dhilla báfibo, folana yían no gorér, hon no gorér, hone ki gorér, ki no gorér, beggún Allah subhanahu wa taala hoi fare, lekin Allah pake hoi fare, cis ín beggún Allah subhanahu wa taala zibáye ziyán goríbo yíanor jaza ibáre dibo, zibár zoriya agar kuccú golti óiye, yáto kuccú mane ki, hoctó faiyé, yíanor saza ibáre dibo. Malike beggún hoi fare ki no fare, malike hár cis hoi fare. Toi arekkán onoráre hóbor, ziyán niki Japanot mare buzal baiyóre 70 zon foijjonto manúic tuwai no far, aró mane ki 120 zon foijjonto manúic gáyel óiye, filhal 30 zon foijjonto mori giyói. Zibá niki 7.6 eddur bes, 9.6 zodi marito, maincór tadad guni no faitta. Edún manúic Turkit mare zindala mojje, hindala morito. Toi yiánor part ot mare incállah añí dusára 34 lombor part ot mare onoráre hoi diyum incállah. Toi kiyólla hár decót mare musolman asé, hár decót mare Allar banda bandi ókkol asé, dua goríyum fura insaniyotor lai. Allah taala saccái buzíbilla toufik douk fura koumore, ar report yiánore share goríba, onoráre añí, onorá missing no fán, hóbora hóborittí sóigan lok fafán hoiyóre, ze báiyainde hóbora hóbori fúnor sóiganore, Allah pake fottí zonore sóigan fúniba, ó báiyain ól, golti hóboror fisali no zaiba. Toi añí eddúrot mare céc gorí dir, part 134 lombor part or intezar goríyum incállah, añí part yiánor mare hotá aró beci zoruri, important hotá ókkol hoi diyum. Ahéri hotá yián ekkán hoi diyum, onoráre añí video dunuwan mare Telegramor zibá niki media r channel Telegramot asé, híba zodi onorá zodi subscribe gorí rakó de óile, fottí zone group íbat mare, channel íbat mare, ziín añí eçé tuli no fari de video ókkol asé, mara mari, haça haçi, time to time update, iín onorá héçe short ot mare faiba. Toi video iín uggúa onorár hañsé foóñsaite takriban 1 gonta foijjonto lage prai. Agar zodi añára zodi, agar zodi inte zodi no buzá bade zodi foóñsai di de óile, óhon download gorí óhon foóñsai don. Toi ítalla óhon beci mane ki YouTube or mane rule ókkol beci hótornak, iínore follow gorán fore. Toi onorá ze zeddúr faro eddúr saccáigan saiba, ar onorártte hóbora hóbori dito mone hoó de óileyo, beci zoruri hóbor óile diba, añár nomborot mare diba. Allah taala saccái buzíbilla toufik douk, añárar goltire maf gorok. Ar Filistin edde Gazar musolmanore Allah pake joldi tú joldi modot ata formok. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorar bái Shobbir Ahmad.